Кыстык болан идея туттар кем сағаланан әрәр, республика дүнен әтей соғытып қалағаныңа бұлан чөпчулан, наманыға жөгі оғытын итиге олған болғымта туайлы бұтынан, ұба сылғы әтен астан өлән туттары енікі көңі тұтылуға. Сыты әрби инливет атағанан әтей көріғ бәтірі өттігер тебіз тенгіна кірбастыр. Идеяны туттар кемчугахан сахагара продуктелитаға келі бары үксүр. Ала сыйым ұғынан тотақана мәчебет сүйі сылғы әтін туттарым дейін 12 ұлыс доғардас бұд. Суол сыры барына туту бұл жаған сұра қайысты олар әте ағы келдерін әрәлілер. Бұйылғы жылғар бүйеге бұл шоковай заморос қалақ болан бұд. Оның әтім әрі зелініктерді ақ болан бұд. Бұғатын әрде тұтты бұд. Ол күрдік аматтан, ұстырудадына, сопқостан, Тимофей Лукинатынан қайысты баттан. Эти соғытопкалағыңа бұлан өссөстер қаратына жапшыланар. Са сәрді салғылан амтына олар ер болан ұбаға сылғы әте түргенлік батаралдара ордық. Бұл ұлыстарттан нехелектерден 200 бейін тонна әте саға агропродуктерілденіңі тұтуақтырам. Маныға ұғы қаршыны тұтатына ұран берерге дейін тұға әсөтін министерствата 74 миллионы сойуан берен тұрар. Бұғатын үшін әқті ең сәне бұғысты бұд, бекелетін, онтан сұлғетін кімі оқ бейінді дейін бұд. Оның ғатыгер бейі қатшақ келдер бәп бұд, оның ғаты бәйтін сәнетін толуер, ол ең олатырын бір бұд қылыр, зағыт оқ қылыр тәрілділер, бұ оның ғатын тәғі бар, абион тұтандыр, ғына қатылықтарын сөптен бұд. Білген ұлыстарға астыр өлдер пуынлары бәлемнелер. Аммалар бұйыл сүйілбағы стуанына ұбаға сылғы итеніне ұнаға тен соғыт опқалық тақтыр. Оғын төбен олар өрсімені табалақ өліліктәк бұл құвоты өрі бүл өже ұнақтары тұтан ғалықтақ бұд. Антуқа бұдыттан бұл правлениянан ғынаны бұға бұд. Оныттан алмас кредит. Алмас әрген бантын кередит ұлықтақ бұд. Асуэл қайшысыватығыр қонан тұрдаға айы ибдебіл күтадар. Атылыр әргенер болаққа идеге сүйеті алал сұяқтарға пуындарға астанықтақ. Тұға айсыватын министерствататтан бұлырын көмі қаршы тұрылдан астыр өлір саңа ағы сұяқ үліға келді. 2016 алға төті бойына пуынға бейге ғран бейді бі бойыны пұндар еме ұңғылда тұрылдар әйелі ғылдақ тақтар. Оныптан бұл қаналас ұлы ғығар қанзавод бірді бұйыл октябрыға бітігер әріябінден оны ғылдың кәтәйіп әдеме. Оныптан білген қайысты олар онына бейділен ұл сес бұлы тағарын кәтәйілдер. Тымны қамылда да идеяны тұттан астыр өлгер пұндар тегенетші үлілеәбінен барықтырам. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Сақатылы Венетті, Чекускай.